Ngaksi wénten anak werdah pang kapisangan. Inggih, tembé kadi mangkin jagat ring Gégél nyaksi wénten anak lingsir pangkah cumangkah pisan. Panjak Gélgél tukta branti. Mangawinan makasami panjak Gégél Pura branti pisan. Jero bendésa ngucang. Dané jero bendésa raris ngucap maraos bangras ring anak lingsir punika. Ja gendong gedé nantenang. Nggih, jero gegendong, mriki jero ngaduk karyan duén dalem titiang, gedénan keneh. Maraga gedénan keneh anak lingsir punika. Ngolah laku masuang munyin. Tusing pesan dané lingsir ngraos ngawag-ngawag ring pati ngolah laku pesunipun. Nganistang pesan Gustin Kai Yén kéto jero lingsir, bes nganistang pesan Gustin titiang sané kalintang linuih ngamel gumi ring Bali. Jero bendésa raris ngidang krama. Dané jero bendésa raris nitahang krama sané ngayah irika ring Besakih. Krama Gélgél makasami. Jero krama Gégél makasami, sané mangkin pirengang titiang jagi matur seken pisan. Jalan jani gedong. Sané mangkin titiang nitahang krama makejang. Jalan jani kedeng, jalan jani pait, oros, oros, oros dané si gegendong lingsir puniki. Gegendong tua tetenang. Nah, né ada gegendong tua gedénan keneh, tur pangkah cumangkah ngaku masemeton ngajak Ida Dalem. Gadiang ya uli dini. Kénkénang jani buin nitahang jalan tundung gediang gegendong né uli jagat Gégél. Panjak pasrangkang. Panjak Gégél masuriak ngiring titah Ida Jero Bendésa manundung gegéndong tua puniki saking Pura Besakih. Brahmana keling duka raris masabda. Asau awawu asapunika parilaksanan panjaké tan sipi dukan Ida Brahmana Keling, raris mawecana Ida ring panjak makasami. Ih krama Bali, dur budi. Ih, paman-paman krama Bali makasami. Yén kéné unduk pamané, nista pesan solah pamané asapuniki né jani. Paman jengki pesan. Yén buka kéné solah paman, paman mula jrenggi pesan ten ukudan bapa. Tekén anak tua tuara. Paman jrenggi pesan tekén anak tua tur lacur nglisting buka bapa. Bapa mastu ané jani. Nah, nah, padingehan ané jani, bapa tusing buungan lakar ngwastonin paman makejang. Madak sing sida. Tuah paman nangun wali. Nah, mangkin padingang-padingang wastanin bapa, wastunin bapa. Dumadak yadnyan paman makasami tan kasidayang. Inggih sapuputé runtuhan sapa. Raris mati ladi galing. Irika raris Ida Brahmana Keling, gelis Ida matilar saking geger pura. Ida, Ida Dalem. Inggih caritayang ring kanjengan asapunika, Ida Dalem Waturénggo. Inggih ring jaba tanuni. Ida Dalem Waturénggo saparindik biuta ring jaba Ida nénten uning. Antuk kula natap yadnya. Ida Dalem Waturénggo nénten uning wénten biuta santukan Ida ring jeroan, santukan nabdabang yadnya. Raris wénten santukan kawastanan raris wénten cihna. Cihna sané nénten becik. Inggih punika cihna sané nénten becik kakantenang irika ring Pura Besakih. Panjaké mangayah. Cihnané sané kakantenang inggih punika ri sajeroning panjaké ngaturang ayah nangun yadnya. Tan madué manah ening. Panjaké ring kalaning ngayah tan wénten madué kayun ening nirmala. Saling dengki sareng krama. Raris panjak sané tios, wénten sané dengki sareng paturu pangayah. Nang lok mrana. Inggih, yadnya nang lok mrana. Sampun katur manut resti. Raris punika makasami sampun katur nganutin sastra yadnya restane iriki ring Bali. Nanging saluir mrana. Sakéwanten nirguna kadi yadnyane, santukan saluir mrana sane ngusak asik tetanduran punika baosang. Kantun katah kadirin. Mrana sane nadak tetanduran punika klamane kantun katah tur sayan ngangkehang. Panjak sayan kirang pangan. Santukan ranane tan ical, raris ngancan suwe, panjake ngancan rak sayah nenten wenten sane kaajeng.